Tong, Tong, mana sih ini bocah? Main kagak pulang-pulang. Tadi kan udah nitip beli garam. Tong, mana garamnya, Tong? Nya. Ya Allah, malah jebin cikis banyak banget itu belinya lagi segambreng. Kan tadinya nitipnya garam. Kenapa lu beliin cikis semua ini? Iya, ya maafnya, tak lupa pas sampai warung ada si Ceki nih. Ya udah, cing beli aja. Yang kata pegawai Ciki ini dapat hadiahnya. Ya Allah, Tong, ampun deh nya. Mana coba bener apa kagak itu Ciki ada hadiahnya? Bener-bener lu mah, Tong, nya masak kagak rapi-rapi dong, belum digaramin lagi. Ya, ya, nya. Nih, Tong buka nih. Nih pasti ada hadiahnya nih, nya. Ya. Kagak adanya. Tuh kan, katanya juga apa? Lu mau aja lu segala gituan lu beli. Mana tuh Ciki berapa biji lagi lu beli? Coba nya lihat lagi. Bener-bener, Tong, Tong. Bentar apanya? Ini ngambil dulu cikinya. Yalah, sabarnya, namanya rezekinya, kali aja tong dapetnya, tong nyebelin garam banyak. Ya, lagi ya. Bismillah. Ya Allah, mudah-mudahan dapet kayak ini ya Allah. Ya Allah, dapet apa kagak ya? Ya, nggak dapet juga nya. Astagfirullah, Tong, Tong. Bener-bener lu mah, Tong. Wah, udah dah, amnya capek banget. Dulunya ini nih. Kayaknya ada nih nya, nih duitnya nih nya. Wah, berapa sih, Tong? Coba cepetan. Nya, gua punya sabar. Bener nih nya. Ada nih nya tuh, tuh nya tuh. Ah, iya nya, antum dapetnya. Asiknya, antum dapet ini. Ah, iya Tong, itu udah dapet, alhamdulillah. Coba nya lihat berapa duit. Coba lihat, buka duitnya berapa. Kali 50.000 mah lumayan itu, duitnya balik. Katanya, udah berapa? Ya nya, dapetnya cuma 2.000. Allahu Akbar, cuma 2.000 rugi, Tong. Tong, bener-bener lu mah, Tong.